Hnub no yog lub 11 hlis ntuj tim 16 2015, ntawm no kuv yog Vam Choj, kuv yuav tuaj has lus Moob Leeg tag tag os, qha cov tseem tseem Moob Leeg puab has lus li cas. Nam txaiv no tes yog Hmoob Dlawb hu ua nam txiv na, nam txaiv, tes Hmoob Dawb hu ua niam txiv. Kuv txaiv hnub hnav koj moog daab tsi no na. Tus npog no ces nws tas hnub hnav kuv tsi moog daab tsi. Ces qhov a no na, kuv nam hnub hnav koj ua daab tsi. Ces rov qab qhov no yog kuv sau tus a dlua hab. Ces kuv txaiv peb nyob toj xab npaaj paaj txiv duaj tawg txhab, tsis yog tshab na, tshiab na, txhab no na. Tus npog ntawm no ces xyoo hnav paaj txwv, qhov no puab tsis hu txwv, tsis hu txiv, puab hu txiv no na. Cov tseem tseem Moob Leeg mas lub txwv no mas puab hu txiv, Moob Dlawb los hu txiv, ho peb Moob Ntsuab Moob Sib ces peb hu txwv no na. Ho ntawm no ces peb hu dluaj, peb hu txwv dluaj, tab sis Moob Dlawb hab Moob Leeg ces puab hu txiv duaj tawg tau tshab. Ces qhov a ntawm no na, mej hnov le caag txug peb cov txiv duaj? Ces tus a tus b no ces nws tas kuv tsi hnov puab has daab tsi le. Ces has li no na, cov lug, ces puab cov lug hab peb cov lug txawv dleb lawm vim tas puab has txi, tsi, tsi no ces puab tas txi, txi no na. Ces yog txawv ces txawv li no, nyob li tus no yog puab tas txiv duaj no ib yam li Moob Dlawb os. Ho qhov no ces puab tas txi no na, ho peb tas tsi, Moob Dlawb tas tsi no na. Ces sau tus ntawv txawv lawm, tus no mas peb hab Moob Dlawb sau ua so suab na, Moob Dlawb hab Moob Ntsuab Moob Sib sau tus so suab, ho Moob Leeg ces puab sau tus xo xauv, rua tes yog txi no. Ces kuv tuaj qha li no rua peb paub has tas cov kwv tij Moob Dlawb mas puab pum naav dlem tab lab tes puab tas cov hov yog Moob Leeg, tab sis tsis yog na. Cov Moob Leeg tag tag mas cov txiv neej naav lub rwg li Moob Dlawb lub os. Nim no puab plooj npaab na, ho cov quas puj ces naav tab lab li peb cov Moob Ntsuab Moob Sib no. Es kuv muab has li no rua mej tau paub li ntawd. Ces kuv rov qab muab twm ib lwm dlua has tas nam txaiv tes Hmoob Dawb hu ua niam txiv. Kuv txaiv hnub hnav koj moog daab tsi? Hnub hnav kuv tsi moog daab tsi. Kuv nam hnub hnav koj ua daab tsi? Kuv txaiv peb nyob toj xab paaj txiv duaj tawg tshab. Xyoo hnav paaj txiv duaj tawg tau txhab. Mej hnov, mej hnov no na, cov Moob Dlawb tes puab has ib yam li Hmoob, cov Moob Leeg tes puab has ib yam li Moob Dlawb os. Hnov no tuab yaam na. Mej hnov, Moob Dlawb mas puab tas nej hnov no, Moob Leeg tes puab tas mej hnov le caag txug peb cov txiv duaj. Hmoob Dlawb, cov Hmoob Leeg tes lub txiv noj tes puab hu txiv no na, lub txiv noj tes puab hu txiv, ib yam li Hmoob Dlawb hu. Ho yog yug nam yug txiv tes puab hu txaiv no los. Kuv txaiv hnov puab has daab tsi le. Kuv txi hnov puab has daab tsi le no. Ces twm mus twm lug ces cov ntawv no sib tov lawm. Ntawm no yog kuv txi nov no, tab sis mas tas kuv txi hnov no na, Hmoob Leeg yeej has li no. Kuv txi hnov puab has daab tsi le no. Ces raws li kuv tus txiv laug puab tias yog Hmoob tseem tseem Hmoob Leeg na, kuv pav li no qha rau mej kom mej kawm na.